Pakai taruah asam. Ni kecek kami kan. Pandai batengkang masaknyo yo. Dan itu pun hati pun mangek lo pagi-pagi dulu. Alun pas api iduik panas lo. يسألونك عن الأنفال. Lewatlah si Resmi tadi, bara, bara. Tahu nak? Mana? Eh, jangan di. Wah, keceknyo, lewatlah si Resmi tadi, bara, bara bajua. Oh, pitinyo 35, lah ndak gen dek padusun ka udah piti tu. Ngapai? Tu cuma, ya, beri bang, ambil sebodak tu, warna tadi. Yo, toko isinyo bawang tu. Selesai. Kan minyak. Lah baji bawang tu, ya. Lah. Sekolah lipstick, wow, bego rusak itu. Sip masak, eh. Resmi rumah. Oh, pasangnyo, eh. Di ateh apo, eh? Iyo, jangan di tampek, oh, pasalisan. Ah, iko yo lah. Duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Agiah potong. Kayu anu, pamukiman baru, kayu nan ringan dah. Atau jatuah, nak ambiak ceramah. Indak ko. Mancari kojo deh situ. 46. Tu lah masak tu. Masak lah. Hijau tu. Jauh dari api masak lah ya. Kak kadaluarsa. Kadaluarsa. Nah, ini Bulan cek dia nak. Ulun tu suruh ikut. Mata. Ni mata di ujuang, eh. Dia pisang tu kalua, Pak. Kaji baso mah, Bang, siang siko nasi tak ado doh. Dahen, Trismi majak awak cabik boni dahen. Ih, gaya lagi. Gaya lagi. Weh, ciek lah, woi. Entah kok apa-apa. Ari abih sacin nilai so Senen batanam e. Resmi pangelekan batanaman bisuak. Bisuak. Ampun. Apa, Ma? Anjay, koyo tenaga, Pak. Itu pisau. Ada, ada pisau. Karter tadi. Karter, karter. Apa? Kah, bola lah, wan, wan, bola. Apa? Ah, situ-situ ada. Apa, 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 Farhan? Ah, saya nak makan. Ya, deh. Jadi, jadi. Mangan. Pergi betinyo. Kayaknya apa ya? Lain, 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 pas. Indak agak apa sih? Kurang bakarak, nak. Oh, lunak bona, gaya nasi. Oh, iyo. Yang bawah api. Oh, agak kuniang sih ini. Togak ni dah. Iyo. Tukar lalu. Baru itu agak kuas ini agak. Ke bawah ni kok. Gaya apa? Indak, nak matah, indak. Matah dah. Agak lembek. Cuman nungkoriang. Nungkoriang. Pisangnya. Anjay, anjay. Anjay. Nah. Ini jari yang. Aku ada kaki ayo aku makan. Tadi pasal satu sih. Iya, ada tu. Rajin je orang tu. Jangan, gua sakit, gua. Besok kami di reporter aja. Iya, biar tibo lo kan, wartawan. Trans TV, beko aku ke traveling ke si bolang. Apa yang dirasakan selama masak puluik? Angek dong, je. Angek, kecek kami kan. Pandai batengkang masaknya, ya. Dan itu pun hati pun mangek lo pagi-pagi dulu. Alun pas api hidup panas lo. Apaan tuh? Pasaran panas. Ah, yang pasaran panas. Makan tu kan. Nah, makan kaki ayam itu lemak. Ayam. Eh, habis bahan ni. Enak, eh. Urang makan lama tu lah, eh. Ambil cek sorang, cek sorang. Engkau iyolah. Iyo lah. Lah, dak tahu lah. Makan. Eh, dan di gudang, apa namanya? Di gudang. Masa gudang ni, ah. Lah, ciek lai. Problematika yang pertama. Dek apa? Dek apa teh? Ada problem. Banyak lagi jauh. Acara kedua, yang membacakan ayat suci Al-Quran dan salat tilawah yang dibacakan oleh Ardi dan Rangga. Kepada teman kita Ardi dan Rangga dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. dan rezeki dan nikmat yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Artinyo, nikmat kesehatan tadi tidak berguna bagi yang sebenarnya. Atau caliaklah ibu dan bapak banyak di luar sana, orang-orang yang ingin nyo badoa Allah, diagiahlah nyo kesehatan, diagiahlah nyo kesempatan. Artinya, mereka yang terbujur lemah di rumah sakit, terbujur di rumah dulu. Karena masih ada hamba-Ku yang senantiasa selalu bertaubat kepada-Ku. Masih ada hamba-Ku yang senantiasa melakukan perintah-Ku. Begitu. Setiap harinya tiga kali air laut bermohon akan menghancurkan daratan, menenggelamkan daratan ini. Tetapi kata Allah, masih Allah selamatkan. Maka kata Allah, disebabkan itulah kerusakan di darat dan di laut, semua itu akibat ulah tangan manusia. Artinyo di situ, ibu dan bapak, kalau ado sebagian di suatu daerah, Bapak, jadi semoga kita dapat mengambil hikmahnya dalam menjalani kehidupan sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk acara lelang tiga akan dibawakan oleh Pak Mas. Kepada Pak Mas dipersilakan. Satu lagi. 50.000. Tu di balakang, ma contohnyo? Ado saudara? 50.000. Duo kali. 50.000. 50 kali bantuak lamo ko bakara, 50 mako tajua pulo. Ha? Ndak ado barang. 50. 50, ha? Capek bana. 50 duo kali. Tu capek bana. 100. 100. Duo kali. 100.000. 100. Ha? Duo kali. 100. Alhamdulillah. Tigo kali. 50. 50. 50. 200 potong.